Hola. All right. Let me just make sure. I have no clue. Hello, hello, come jump over here. Vénganse para acá. Ignore Be Live TV. Ignoren Be Live TV. Hello, Gretel and Kari. Hola, hola. I am always going to seek for a better way when one way doesn't work. Siempre voy a buscar un camino cuando otro no funciona. You just do you do whatever you can, the best you can with whatever you have. Siempre uno hace lo mejor que puede con lo que tiene. And never use something that doesn't work as an excuse not to move forward. Y nunca usen una excusa de algo que no funciona para no seguir adelante. So, my beloved co-founder, mi bellísima cofundadora, okay, electricity went out in Cancun. La electricidad se perdió en Cancun. So, I guess, hi, Seve, if you have any questions. Hola, Severin. Literally, electricity went down where she is. She was the controller of the spaceship called Be Live. Ella era la controladora de la nave espacial de Be Live. So, I am here to answer your questions about love. Estoy aquí para responder sus preguntas del amor. And what I was saying when the electricity collapsed, amazing. That's why we need more telekinesis and physical contact and live events. Por eso necesitamos más contacto físico, eventos en vivo. This Facebook thing and this, I'm grateful for it. Todo lo que es en línea, estoy agradecida, but nothing like live. Nada como en vivo. But let me put glasses. Me voy a poner anteojos. You are going to see the ring. This is just, I'm going to look like John Lennon vibe here. Me voy a ver como John Lennon aquí, pero bueno. Anyways, okay, I'm going to check here on my phone just to make sure that you have audio. Voy a checar. So, very quickly. Hi, my name is Ivonne Delaflor. Hola, soy Ivonne Delaflor. I am the co-founder of the Sheepless Life Academy. Soy la cofundadora de la Academia Sheepless Life with the beautiful Severin Nassens that is literally on the other, in another part of the world without electricity. Ahorita soy la cofundadora de la Academia Sheepless Life con Severin Nassens, que está en otra parte del mundo ahorita sin electricidad. And I just chose to jump in live here now instead of Be Live. Decidí hacer esto en vivo en Facebook en vez de Be Live because this is working, porque esto está funcionando. And we do a monthly Q&A session. Hacemos una sesión mensual de preguntas y respuestas. Today is all about love. Hoy es todo acerca del amor. Well, not everything about love, but something about love. No todo acerca del amor, algo acerca del amor. I was saying thank you to those of you who are open-minded. Estaba agradeciendo a aquellos que tienen la mente abierta for these translations, these simultaneous translations that we do. Para estas traducciones simultáneas que hacemos, we do Spanish and English. Hacemos inglés y español. I translate myself. Yo me traduzco a mí misma. We offer these live streams like this sometimes. Ofrecemos estos live streams así algunas veces. First, because we're the Sheepless Life Academy, and why not? Primero, porque somos la Academia Sheepless Life, y por qué no. Sheepless Life means, la vida Sheepless Life, que significa not being afraid of what people think of you, dejar de tener miedo de lo que la gente piensa de ti, stop sheep walking, you know, like just sleepwalking, dejar de caminar como sonámbulos, sheep walking to society, sonámbulos de la sociedad, sheep walking to religion, sonámbulos de la religión, sheep walking to our own old belief systems, seguir caminando como sonámbulos a nuestras propias viejas creencias. You know, literally ending sheep walking on earth is like an incredible dream turning to goal, into measurable steps that the Sheepless Life Academy has. Terminar con el sonambulismo femenino of women en la tierra es un increíble sueño que se convirtió en metas, luego en pasos que los podemos medir. Y esto es la Academia Sheepless Life. So thank you for being open-minded. Gracias por tener la mente abierta of this Spanglish kind of brain gym that we're doing. De entrar con nosotros a este inglés y español gimnasio cerebral. Mr. Jim Quick would be very proud for you. El señor Jim Quick estaría muy orgulloso de ti.
knowing that this is good for the brain actually, sabiendo que esto es bueno para el cerebro. In other note, en otra nota, so this is a contribution that we do. Esta es una contribución. It's free, es gratuito. And hopefully we are contributing with this to your own continuous and free end of sheep walking in your life. Esperamos poder estar contribuyendo a que dejes de caminar como sonámbulo aún más y más y más en tu vida. And hopefully it motivates you into action. Y esperamos que te motive a la acción. Motivation is not something that I'm very drawn to. La motivación es algo que estoy muy enamorada de. Action, yes. La acción, sí. To do something once is nice. Hacer algo una vez es agradable. But to include daily practices in your life that will help you live a better life, that's what I'm all about. Pero incluir prácticas diarias que te ayuden en tu vida, esto es a lo que está dedicada la academia. So, así que I'm going to see if I can see the questions. Voy a ver si puedo ver las preguntas. Sebe, you know what we can do if you are on your phone? Sebe, ¿sabes qué podemos hacer? If you can send me the questions through Messenger, love, si me los mandas por Messenger, that would be great. The first question that we had, I believe, la primera pregunta que teníamos, it was actually about codependence. Era acerca de la codependencia en el amor. I don't know if it was the first question that Severin you sent me. No sé si fue la primera pregunta, but I would like to talk about codependency. Me gustaría hablar de la codependencia. I want to tell you something. People say, I'm codependent in love. Mucha gente dice, soy codependiente del amor. I'm a codependent of my spouse. Estoy codependiente de mi esposo. And I love him so much. Y lo amo tanto. I want to tell you right here, right now. Les quiero decir desde ahora, codependency is not love. La codependencia no es amor. It's just simply, it can't coexist together. No puede existir junto. Love is freedom. El amor es libertad. Love is an ever-evolving energy. El amor es una energía que siempre está evolucionando. So codependency, when it kicks in, cuando entra la codependencia, is because there was a moment of choice. Es porque hubo un momento de elección that you kicked out love of the picture. Que removiste al amor de lo que estabas haciendo. And how can we ever kick out love? ¿Cómo podemos patear de adiós amor, no te necesito? Number one, when we try to control another. Número uno, cuando tratamos de controlar a otro. Number two, when we become lazy in love. Número dos, cuando nos volvemos flojos en el amor. If we don't invest daily, si no invertimos diariamente, whether it is in self-love, mientras que sea en el amor de uno mismo, love with our children, amor con nuestros hijos, love with our beloveds, amor con nuestras parejas. If we speak about love and action is not included, that's when love becomes, the experience of love, laziness takes over. Si hablamos del amor, pero no tomamos acción, ahí entra la flojera en el amor y ahí es cuando todas estas energías empiezan a llegar. Codependency is generated when you don't want to do the work. La codependencia se genera cuando no quieres hacer el trabajo. When you want dependency rather than interdependence. Cuando buscas dependencia más que interdependencia. When you love something or someone just because it's convenient. Cuando amas a algo o a alguien porque es conveniente. When you don't want to do your personal work of healing your own wounds of your past and you expect the other to heal you. Cuando no quieres hacer tu propio trabajo personal de sanar tus heridas de la niñez y de tu juventud y esperas que alguien más lo sane. Yes, I believe, sí, y creo, that we are all here to support each other grow and heal and ascend and all of those beautiful words. Sí soy creyente que todos estamos aquí para apoyarnos, ayudarnos a sanar, ayudarnos a amar más. But if we personally don't want to do the work, si personalmente no queremos hacer el trabajo, if we meditate randomly, meditamos cuando es conveniente,
I had such an incredible session today. Tuve una sesión tan increíble with one Ayurvedic coach, con un coach Ayurveda. And I can tell you something, les puedo decir algo. Codependency, la codependencia, it can be disguised, se disfraza as love, como amor. It could be disguised as spiritual endeavor. Se disfraza de como si fuera un elemento espiritual. And it's not, no es. If in love, si en el amor, you don't feel free, no te sientes libre, you don't feel that you are growing, no sientes que estás creciendo, or you feel o sientes that you are the only one in charge, que tú eres el único a cargo of healing the other part of the situation, if you're in a relationship, let's say with another person, si te sientes que tú estás nada más a cargo de asegurarte de que la relación salga a flote, that's not love, you guys. Eso no es amor. So with that contrast, con ese contraste, let me see. Sebe, do you have more questions? I don't know if Sebe has even access to her phone. Because we had other, in Messenger Facebook. Anyways, because I want to honor first the questions that were sent to us. Quiero honrar las preguntas que fueron enviadas con anticipación. So love is never codependent. El amor no es codependiente. Love rejoices in the growth of another. El amor se regocija del amor de otros. If you feel something like that was asked, algo así fue preguntado. But I'm jealous of my spouse. Me dan celos de mi esposo. You know, when there is severe jealousy of the growth of another, cuando tienes celos de que el otro está creciendo, that's not love either. Eso no es amor. That's egotism. Eso es egoísmo, where you want to be the one growing first, donde tú quieres ser el que crece primero. That's kind of very childish too. Es algo que viene de inmadurez. If I grow, that means the other then can grow. Si yo crezco primero, entonces el otro crece. So jealousy does not fit into an evolved love relationship. Los celos no caben en una relación evolucionada del amor. It just doesn't. No cabe. And so, if you want to evolve in love, si quieres evolucionar en el amor, if you don't have a daily practice, si no tienes una práctica diaria, if you are not committed, si no estás comprometido, comprometida, if you are only committed, si solo te comprometes when you feel you are going to lose someone, cuando crees que vas a perder a alguien, better get out of the relationship now. Mejor salte de la relación ahora. Because what happens in those moments, lo que pasa en esos momentos, all the survival strategies and patterns that we knew how to use to survive our childhood or our teenage years, etc., will kick in and you'll start using them again. You will just do whatever it takes not to lose the egoic sense of love. Let me translate that into Spanish. Si empiezas a sentir envidia con tu pareja o celos, mejor salte de eso, porque lo que va a pasar es que el ego, lo que aparenta ser amor a través del ego, va a detonar los patrones del pasado de sobrevivencia y vas a tratar de utilizar los mismos. Si sientes miedo que el otro te va a dejar o la otra te va a dejar, si solo inviertes y haces el trabajo cuando sientes que el otro no está tan enganchado contigo, mejor termina. I want to repeat this in love, en el amor. If you think that love is not work, that's not love either. Si piensas que el amor no es trabajo, eso no es amor. Love is growth. El amor es crecimiento. Love is evolution. It has it in its own written letters. El amor es evolución. Lo tiene ahí mismo codificado en la palabra. Love is light. El amor es luz. Love is understanding. El amor es entendimiento. Love is deepening of the spiritual practice. El amor es una profundizar en las prácticas espirituales. The love that really doesn't rejoices from the heart for the success and freedom of others is not love. El amor que no se regocija del éxito, del avance de otros no es amor.
any other feeling, cualquier otro sentimiento is welcome into the experience of being human and must be felt. Cualquier otra emoción que se siente detonada por este tipo de situaciones es bienvenida y se tiene que sentir. It's part of our work, es parte de nuestro trabajo, but let's not pretend that we love. No pretendamos que amamos where all that we want, cuando todo lo que queremos es control, es controlar. All right, let me see other questions. What can we do to attract the right partner? ¿Qué podemos hacer para atraer a la pareja ideal? Anybody here that is listening to this would like to know this? Cualquier persona aquí les gustaría saber eso. ¿Cómo atraes a tu pareja ideal? How do you attract the ideal partner? You know, you won't. No, let me tell you why. Déjenme decirles. And Tony Robbins, in Date with Destiny, which is my favorite program of his, uno de los programas de Tony Robbins, Date with Destiny, que es mi programa favorito, he has you do this exercise. Te hace hacer este ejercicio where you write down, donde escribes your ideal partner, tu pareja ideal. But the second part of the exercise is the most important. Pero el ejercicio más importante en esto es la segunda parte, which is, who do I have to become? ¿Quién me tengo que convertir yo to attract this ideal partner for me? Like if it was an exclusive object, right? ¿Quién me tengo que convertir yo para atraer pareja ideal para mí? Como si fuera un objeto. I mean, if we keep objectifying, how do you say it in English? If we keep making people an object, we lose the people. Si seguimos haciendo un objeto a las personas, perdemos a la gente. If we think that our partner is just a sexual venue, we lose the partner. Si pensamos que nuestra pareja es solamente para nuestros dones, para nuestras necesidades de sexualidad, perdemos a la pareja. If we think he is our only beloved or our only person that can be with us, si pensamos que es la única persona que podemos estar, but we see it as an object, pero lo vemos como un objeto, the person is lost. La persona se pierde. But who do I have to become? ¿Quién necesito convertirme yo to attract my ideal partner, para atraer mi pareja ideal? So you have to become your ideal partner yourself. Te tienes que convertir en tu pareja ideal. Do you want an ethical person in your life? ¿Quieres una persona ética en tu vida? Find where you are not ethical and work on that first. Encuentra donde tú no eres ético y trabaja en ti en eso. I've done this for the past 2.5 years. And I'm 47 years old. So I started at my young age of 40 to really begin romancing myself. ¿Quién te tienes que convertir tú? Si quieres una persona ética, busca en las partes de ti que no eres ético y trabaja en ellas. Llevo 2 años y medio trabajando más y más profundamente en mí. Empecé a la edad como de 40 a romancearme a mí misma. Romance yourself. Romanceate a ti mismo. Please don't go into like deviant thoughts. Esto no es para irnos a pensamientos que se desvían. Romancing yourself, romancearte a ti mismo, is to know your shadow, conocer tu sombra, to be honest, ser honesto, where your weakness points are, donde tus puntos débiles están, where what you want to hide is to go in what you want to hide, to those places, ir a los lugares de aquello que quieres esconder, to speak it up, you guys, hablarlo. I want to tell the ladies something here that are watching this. Quiero decirle algo a las damas que están aquí. If there's something hidden in your life, si hay algo escondido, whether it is something that you are ashamed of your past, algo que estás avergonzada en tu pasado, whether it is you lived through and survived sexual abuse, viviste y sobreviviste abuso sexual, you had attraction for someone, tuviste atracción por alguien, and you feel that you should shut down y crees que deberías de callarte, the more powerful you own your truth, the more confident you will become. Mientras más te adueñes de tu verdad, más confianza en ti mismo vas a tener. I don't know if this works the same for the gentlemen. I'm not one of them. Yo no sé si esto funciona igual para los caballeros. No soy uno de ellos. But I've seen, pero he visto great men working, doing the great work.
he visto muchos caballeros que hacen el gran trabajo. One of them is Garrett J. White. Uno de ellos es el señor Garrett J. White. He has a movement called Warrior. Tiene un movimiento que se llama Warrior. He's one to be very raw. Es alguien que es súper crudo. He owns all his stuff live. Se adueña de toda su historia. And literally, he has created something great for himself, for his marriage, for his children, and for all the people he serves. Y ha creado algo súper potente y súper poderoso para él mismo, su matrimonio y toda la gente que sirve. But he has become his own ideal partner. Se ha convertido en su pareja ideal. So, can you become the ideal partner you would like to attract in the external world? Te puedes convertir tú en tu pareja ideal. Something to think about. Algo para pensar. Something to meditate upon, loves. Algo para meditar. So, I hope this is serving you guys. Okay. Is this serving you? Look at my glasses. So cool. These are like the blue clear whatever glasses Katerina Satori recommended, but these are kind of shiny. Romance yourself, see. Any other question? How can I increase self-love? Wow. How can I increase self-love? ¿Cómo puedo incrementar el amor a mí mismo? You know, in my mind, I'm just going through, okay, these answers have been given, all of this is on the internet. En mi mente ahorita estoy observando mis pensamientos de estas respuestas ya han sido dadas. Esto lo puedes encontrar en el Google. Since we're the Sheepless Life, I'm fishing for a sheepless answer here. Como somos la Academia Sheepless Life, estoy pescando una respuesta sheepless. So self-love, what the market says, el amor a uno mismo, lo que el mercado dice, the external world, el mundo exterior, and I have books on that, tengo libros en eso, I follow those steps too, y sigo esos pasos, will tell you to take time alone, te van a decir que tomes tiempo a solas, that you nourish yourself, que te nutras, that you go to the gym, que vayas al gimnasio, that you spend time alone, que tomes tiempo solo. Yes, can we, those of us that are live, can we agree that those are like kind of acts of self-love? Podemos estar de acuerdo, algunos de nosotros, los que estamos aquí en vivo, que esos son actos de autoamor, to not be like even ashamed of being investing time alone, de no tener vergüenza de pasar tiempo solo, of buying yourself something nice, de comprarte algo bello a ti mismo. So all of that, I think we know. Todo eso creo que sabemos. But I want to tell you what came right now, and that literally resonates to my heart. Pero les voy a decir lo que ahorita me llega y me resuena. How to increase self-love. ¿Cómo incrementar autoamor? For me, when I'm of service, self-love is increasing immediately. Para mí, cuando estoy siendo de servicio, el amor personal se incrementa. So this is where the teachings of Jesus come to my mind. Aquí es cuando las enseñanzas de Jesús vienen a mi mente. It says, love one another as you will love yourself, or as God will love you. Editing the words of Jesus 101 here. Dice Jesús, te amarás a ti mismo, ama a tu vecino como te amas a ti mismo, o como Dios te ama. Aquí editando uno a Jesús. I really believe that when you love deeply another, you serve deeply, and you love the work you do. It's impossible not to self-love. It's like, because the moment you enter love, the self itself dissolves, and all that remains, all that you can ever experience is the experience of you, not as the self, but as love. So I was looking for the sheepless answer, and I'm literally getting expanded in the answer right now. Let me translate this. So, todas esas enseñanzas de toma tiempo solo y necesitas tiempo para amarte a ti mismo y es acerca de ti. Estoy de acuerdo y hasta lo enseño, pero como es la Academia Sheepless, lo que me llegó fue esta enseñanza de Jesús. Y para mí, donde experiencié más autoamor es cuando soy de servicio, cuando amo mi trabajo, cuando amo tanto a alguien más.
un movimiento, un servicio, el trabajo, lo que estoy haciendo, que el mismo se desaparece. Ya no existe la diferencia entre lo que estoy dando y lo que estoy recibiendo, porque en el momento que estoy enamorada del servicio, enamorada de dar, enamorada del momento, ya ni siquiera está el yo, ni el soy, simplemente me convierto en la experiencia del amor. And if that doesn't increase self-love, I don't know what else will. Si eso no incrementa el amor, no sé qué más. You know, the maturity of love, la madurez del amor, in itself, it has this capacity. En sí misma tiene esta capacidad of not even thinking about self-love anymore. De que ya no tienes ni que pensar del autoamor. That you don't even have to defend freedom. Ya no tienes que defender libertad. You become freedom. You become love. You become the experience of God realization, loving itself in the experience of diversity. Te conviertes cuando amas lo que haces, lo que eres, a quien sirves en su totalidad. Ya ni siquiera piensas en el yo soy o en el tú, en el yo, el trabajo, el descansar, la libertad. Te conviertes en toda esa experiencia, te absorbes. This, in the mystic traditions, en las tradiciones místicas, this is the divine absorption of love. Se llama ser absorbido por el amor. And in that absorption, y en ese ser absorbido, there's a dissolution of the ego. Se disuelve el ego like sugar to water, como azúcar en el agua, and you experience yourself as love. Y te experiencias a ti como amor. Wow, what a question, Sebe. What a question. Wow. Hi, Zoe, Gretel, Sheepless babes. Sheepless babes. Hua. We're talking about love. You know, I wonder if we can really talk about something that is an experience. Estamos hablando del amor y me pregunto si podemos realmente hablar de algo que es una experiencia. Love transcends. El amor trasciende words, palabras, knowledge, conocimiento. You know, love, el amor, even romances wisdom. Romancea la sabiduría. It kind of lures existence into creating itself more and more and more. Es como la energía, la frecuencia del amor seduce a la propia existencia a crearse a sí misma más y más. And when you enter into it, y cuando entras a esa frecuencia, it's like, whoa, wow. You know, it's like, wow. You got to think, it's like you really use thought just to come back to believing that you have a self. Utilizas el pensamiento simplemente para creer, wow, tengo un ser, I'm living a temporal life, estoy viviendo una vida temporal, I gotta pay bills, voy a pagar cuentas, I'm gonna make money, voy a hacer dinero, I'm gonna have these roles playing in my life, voy a tener estas roles jugando en mi vida, I got to be loved. Wow. Y además tengo la experiencia de escoger ser el amor. Divine dissolution and divine absorption into oneness right there. Una disolución divina, una absorción divina en la unidad del ser. Do we still have some people here live? So, is there any other questions? Do you have any questions, guys? Those of you who are live, ¿tienen alguna pregunta? Now, I'm not an expert on many things. No soy una experta en muchas cosas. I'm an expert on me. Soy una experta en mí, and I'm always focusing on improving that area of expertise. Y estoy enfocada en incrementar esa área de experiencia en mí. I do have a lot of experience with working with thousands of people over the years. Tengo mucha experiencia de trabajar con miles ya de personas a través de los años, and I have found y he encontrado that people are not seeking to get something more. He estado encontrando que la gente no está buscando algo más que obtener. They are not looking for that car, no están buscando por ese coche. They are not looking for the next million. Some people do, but it's temporal. No están buscando por el siguiente millón. Algunos lo buscan, pero es temporal. They are not even looking for the soulmate. No están buscando por el alma gemela. They are looking to dissolve. Están buscando por disolverse. They are looking for undoing. Están buscando por deshacer
the knots, los nudos, the illusions, las ilusiones, the veils, los velos, that they know are there, que saben que están ahí, and that just by lifting them, y de que solo por levantarlos, they meet the biggest love, encuentran al más grande amor. God realization right there, la autorrealización de Dios. Pure love. Pure love, amor puro. And then we journey relationships. Y luego hacemos el viaje de las relaciones de pareja. And it gets to be really fun sometimes. Y se convierte divertido algunas veces. And it becomes contrast. Y se convierte en el contraste. And it becomes a vehicle of optimal soul elevation. Y se convierte en el vehículo óptimo para elevar nuestra alma. Assignments of for soul evolution. Las relaciones de pareja se convierten en asignaturas para la evolución del alma. Sexual attraction lasts like this. Infatuation, faster than sexual attraction. A deep soul connection from a past life experience can only last as long as you believe in past life experiences. Una conexión de alma profunda de vidas pasadas va a durar lo que dure tu creencia en la vida pasada. Deep experience of love, la experiencia profunda del amor. We can talk about it, guys. No podemos hablar de eso. But we can sit with each other. Nos podemos sentar. We can enter the silence together. Podemos entrar en el silencio. We can feel that space. Y podemos sentir ese espacio. Where there's no more story. Donde ya no hay historia. Where there's only potential. Donde hay solo potencial. Infinite, infinite, infinite potential of God. In that sacred pause. Podemos entrar al silencio y en la pausa sentir esa presencia divina, ese potencial infinito del amor de Dios. Anyways, I don't see any other question. Gracias, Lucy. Return to the nothingness. Gretel, wow, how deep. Gretel dice, bellísima consteladora familiar y futurista. Return to nothingness. I love that so much. Regresar a la nada. I wonder if we ever left. Me pregunto si alguna vez nos fuimos. You know, so the divine emptiness, el vacío divino where everything emanates from, desde donde todo emana. Love is born from there. Whatever there is. El amor nace de ahí, donde sea, lo que sea el ahí. What a deep journey. Qué viaje tan profundo. What a deep privilege. Qué profundo privilegio. To love and be loved. Amar y ser amado. To love in the challenge. Amar en el reto. To birth through love myriads of frequencies. Nacer a través del amor diversas frecuencias. Forgiveness. El perdón. Hope. Esperanza. Bhakti, devotion, la devoción. I tell you something, les digo algo. I wrote a book called The Soulmate Called God. Escribí un libro que se llama El alma gemela llamada Dios. Once you fall in love with God, una vez que te enamoras de Dios, as the beloved, como el amado, el amada, it's impossible. Es imposible not to fall and uplift deeper in love.
Es imposible no caer más profundo y elevarte más profundo en el amor. It's impossible not to be able to forgive. Es imposible no poder perdonar. Forgiveness is a given. El perdón es dado. Self-work, it's a duty. El trabajo personal es un deber. Laziness dissolves. La flojera se desaparece because anyone that has a glance of infinite love, and just a glance, cualquiera de nosotros que hemos tenido así como una vista a través de la cortina de la percepción de este amor divino de Dios, no hay posibilidad de ser flojos. You can't be lazy in the presence of God. No puedes ser flojo en la presencia de Dios. You can't not show up in the presence of love. No puedes salir adelante en la presencia del amor. If you ever hear yourself, si te escuchas in love, en el amor, diciendo, you can't go on, no puedes seguir adelante, you just chose to be lazy. Decidiste ser flojo. If you say, y si dices, I keep attracting the same old patterns over and over again in relationships, sigo atrayendo una y otra vez los mismos patrones en las relaciones, you are just not doing the work right there. No estás haciendo el trabajo. If you keep blaming the past for your present love today, si sigues culpando al pasado por tu presente situación del amor, you are just not doing the work. No estás haciendo el trabajo. And when I say do the work, y cuando digo haz el trabajo, in the energy of love, en la energía del amor, it's every day, es cada día. Be willing, tener el atreverte to meditate, a meditar, to smile, a sonreír, to show up when it's inconvenient, a salir adelante y seguir demostrando hacer tu trabajo cuando es inconveniente, to not fragment your day in moments like this is what I did in the morning, this is what I did in the afternoon, this is what I did in my day. No fragmentar tu día como esto es lo que hice en la mañana, en la tarde y en la noche. But in love, en el amor, you see everything as a whole. Ves todo como completo. And as a whole, you show up in life. Y como algo completo, sales a la vida. You go full in. Vas totalmente hacia adentro. You are that player in the field, not in the bench. Eres el jugador en el campo, no te sientas en la grada. You know how many millions of people are sitting in the bench? ¿Sabes cuántos millones de gente están sentados en las gradas? Because they don't love the work, porque no aman el trabajo. They say they do, dicen que lo hacen, but they don't love it, pero no lo aman. So this is not about doing the work as the words say. Esto no es hacer el trabajo como las palabras dicen. If you cannot love the work first, si no amas el trabajo primero, that's when the journey of all of these relationship patterns is going to show up to help you. Esto es cuando todos los patrones de relaciones va a salir. Anyways, all right, I went totally like, whew. Yeah, Zoe, you know what? And you know when you smile the most? ¿Sabes cuando sonríes más? When you figure out, cuando te das cuenta de que, oh my mother, fantastic mother, futuring, you know, amazing stuff that's going on. That trigger, oh, this divine lila, the play of consciousness, did it again, it's playing me. You know, es cuando estás detonado, tienes el reto, oh, y te das cuenta de que, you know, this divine game continues, el juego está continuando. I'm in the field. Estoy jugando. I'm not sitting on the bench. No estoy sentada en las yardas. You know, it's easy to sit in the bench. No one gets hurt. Es más fácil quedarte sentado en las yardas. Nadie sale ileso. No, nadie sale ileso ahí. It's easier to point fingers to the player that is in the game, right? Es más fácil apuntar tu dedo a los que están en el juego. He shouldn't have gotten hurt. Él no se debería haber lastimado. She's doing it wrong. Ella lo está haciendo mal. Oh my gosh, they suck. Ellos no son buenos. Pero,
only the ones that are in the game earn the right to learn the experience of the game. Solo los que están en el juego se ganan el derecho de tener la experiencia del juego. So it's easy to be sitting in the yard, in the bench. Es fácil estar sentado. So when you feel hurt, cuando te sientes dolido, when you feel triggered in love, cuando te sientes detonado en el amor, in your business, en tus negocios, in your missions, en sus misiones, if you add love to it, si agregan el amor, and you fall in love with the work, y te enamoras del trabajo, when the trigger and the challenge comes, cuando el detonador y el reto venga, there will be a moment, va a haber el momento you're going to say, I'm in the game. I'm not sitting doing nothing back there. Estoy en el juego, no estoy simplemente haciendo nada. I'm there. Ahí estoy. So, I think those were all the questions, right? Hi, Hien. Hola, Hien. Hienity. Talking about love, levity. The levity of love. All right, so this is the Q&A, the magic ingredient. I'm in the game, Zoe. We're so in the game, love. Estamos en el juego. We are so in the game. We're players of consciousness. We're playing the divine lila, the play of consciousness. All of us, entrepreneurs, lovers, beloved, our children. Oh, we're such athletes, human beings. We're athletes of God. We're athletes of God, and this is when love becomes the greatest experience that a human being can bring into business, entrepreneurship, money, beloved, lover and beloved, all of it, all of it. This is what makes this life worth on living it. And as we return back home into the now, be in the game, don't sit in the benches. There's so many people, there's kind of crowded. The field is quite open for you. Let me translate that. So, estamos en el juego, los humanos somos atletas, atletas literalmente, nuestros hijos. Vean los niños del mundo, la humanidad es una atleta divina de Dios. Y mientras estés en el juego de querer mejorar, the game of being better every day, el juego de querer mejorar todos los días, the game of quitting what is not good for you, el juego de darte por vencido de lo que no es bueno para ti and going full in what is good for you. Y ir de frente con muchas ganas a lo que es verdaderamente bueno para ti. Then the game is worth living. El juego vale la pena vivirlo, and love is worth experiencing it. Y el amor vale la pena experienciarlo. What a romantic Friday. Happy Valentine's, you guys. Qué romántico viernes. Feliz día de San Valentín. For those of you who celebrate that, para los que celebran, I think we're going to be making a Valentine's kind of gift, but not yet. Not yet. I'm looking to see if my co-founder is like, what is she going to say? I'm not going to say anything yet. Estamos por hacer como no es oferta, es un regalo. We're about to do like kind of a gift at the Sheepless Life, but until my co-founder is not here, I'm not going to say anything. Because we're a team. We're a team playing the game of the Sheepless. Hasta que mi cofundadora no pueda venir conmigo, no voy a decir la sorpresa o el regalo que trae la Academia Sheepless Life, porque somos un equipo. Estamos así con las heridas de la batalla todas juntas. Gifts are cooking, literally. Anyway, I'm still laughing. It's Zoe, just look behind. It's like, claustrophobia kind of vibe, like I don't want to be there. Brené Brown, la señora Brené Brown, one of my teachers, una de mis maestras, she has this metaphor, tiene esta metáfora of being on the, what is it? On the, like the Coliseum, you will go and be the one that goes into the arena. Brené Brown, una de mis maestras, dice que seas tú el que vas a la arena. It's so easy to be the judge sitting around. Es tan fácil ser el juez sentado. So, guys, this is the Sheepless Life Academy. Esta es la Academia Sheepless Life. And the first teaching, la primera enseñanza es, stop worrying about what people think of you. Deja de ocuparte y de preocuparte de lo que otros piensan de ti. They are so worried. Están tan preocupados.
on who is watching them being sitting down over in the, you know, in the benches. Están tan preocupados de ver quién los está viendo, que ellos están sentados en las gradas. Just go into the arena, my loves. Vayan a la arena. Give your all to each moment. Da todo en tu momento. Give your all to your partners. Denle todo a sus parejas. Stop fearing what people think of you. Deja de tener miedo de lo que la gente piensa. If you want to lose an opportunity, I tell you right now, si quieres perder una oportunidad, te digo hoy, you will. Lo vas a perder if you care what people think of you. Si te importa lo que los otros piensan de ti, the opportunities are going to say goodbye so long. Te van a decir hasta luego, me voy. Opportunities happen in the moment. Las oportunidades pasan en el momento. We change our futures. Cambiamos nuestros futuros instantáneamente with what we fear, con lo que nos da miedo, or what we love, o lo que amamos. Binary choice right there. Cold or hot. We have two choices now. Tenemos dos elecciones. Perdemos oportunidades con el miedo y cambiamos nuestros futuros, ya sea con dos cosas, o el miedo o el amor. So with this, we are going to bring this to a closure. Vamos a cerrar este Q&A. Gracias por sus preguntas. Thank you for your questions. Thank you for your openness, your mind openness. Gracias por su apertura mental. Thank you for this topic of love. Gracias por este tópico del amor. If you have any questions that you would like to be answered on these Q&A sessions, si tienen preguntas que les gustaría que fueran respondidas en estos Q&A sessions, that can help you be more sheepless in your life, que te pueda ayudar a ti a ser más sheepless, ask, pregúntenos, ask, seek, knock. Pregunten, busquen y toquen a la puerta. And we'll come every month here with you. Venimos cada mes. And I'm hoping that my co-founder and I can come soon together. Estoy esperando que ojalá podamos venir antes, mi cofundadora y yo, to give you the news. Darles las noticias. The Sheepless Life Academy is evolving. La academia está evolucionando. And it is our commitment to better it and better it as we grow. Y es nuestro compromiso de mejorarla en lo que crecemos con ustedes. I love you. Thank you so much for your time. Adiós. Bye.